parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Bonvenon, gesignoroi, vendrede la 1 de aprilo 2022. Por la 1157 Esperanto elsendo de la Pola Retradio, invitas vin Barbara Pietrzak, Maciej Jaskot kaj Tomasz Miller. En la comenzo de nia programo ni proponas kulturtemajn informojn. Nia hodiaŭa felietono estas dediĉita al elstara pola mezepoka sciencisto Erasm Vitellon, kies verkojn dum jarcentoj konsultis la plej renomaj sciencistoj de la mondo, interalie Nicolao Copernic kaj Leonardo da Vinci. Hodiaŭ ni proponas renkontiĝi antaŭ mikrofone kun konata pola esperantisto loĝanta en Nederlando Tobias Kaźmierski, kun kiu ni interparolas pri helpo por Ukrainio. Kaj en la fino ni renkontiĝos en leterkesto. Komence bonvolu aŭskulti kulturkronikajn informojn. Gis dimancio, la 3 de aprilo en Londono dauras festivalo de la Pola Kino Arto. La tuta enspezo estas destinita por infanoi suferantai pro la dauranta en Ukrainio milito. La jam 20 eldono de la festivalo de la Polaj Filmoj Kinoteka estas organizita de la Instituto pri la Pola Kulturo en Londono, kunlabore kun la Pola Instituto de la Film Arto kaj IKOHO Productions. La plena repertuaro troviĝas rete http://kinoteka.org.uk. Krome sur la platformo Bofo iPlayer eblas rigardi 10 klasikajn filmojn de la pola kinoarto. Circau 150 exponażoin prezentas la ekspozicio dedicita al Antoni Gaudi en la Kulturcentro Zamek de Poznano dauronta gis la 3 de julio. Gi estas la unua en Pollando kaj la plej granda en Europo prezento de la arto de ĉi tiu hispana artisto. Inter la eksponaĵoj estas planoj, basreliefoj, desegnaĵoj, skulptaĵoj, mebloj, arkitekturaj elementoj, ceramikaĵoj kaj fotografaĵoj de Gaudi. Ili devenas el la kolektoj de la hispanaj publikaj institucioj kaj de privatuloj. La preparoj al la ekspozicio daŭris kelkajn jarojn, kaj gia okazigo prokrastigis pro la pandemio. La ekspozicio sub la honora patroneco de la hispana ambasado en Pollando kaj la urbo Poznano estas interesa kultura oferto same por personoj kiuj vizitis Barcelonon, kiel ankaŭ por personoj kiuj ankoraŭ ne konatigis kun la kreado de Gaudi. Gi estas la unua en Pollando kaj la plej granda en Europo prezento de la arto de ĉi tiu kataluna artisto. Daurigante la Esperanto elsendon el Varsovio, ni proponas felietonon el la ciclo Coninda Polo. Hodiaŭ, gesinjoroj, mi deziras proksimigi al vi la silueton de unu el la plej elstaraj polaj sciencistoj de la 13. Jarcento, Erasm Vitellon. Kvankam lia familia nomo estas prezentata diversforme, kiel Vitello, Vitello, skribita per la komenca litero vavo, aŭ per V-litero, konata en la Esperanto alfabeto Vitel, Vitello. Li creis fundamentoin de percepto psicologio, occupigiante samtempe pri fisico, matematico, filosofio cae optico.
La dato de lia naschigio che è morto ne estas certei, same ciel la naschigio loco. Oni mencies tiein locoin ciel Legnica, Boruf, Vroclavo, cae la daton 1230. La dato de la morte estas mal pli facile difinebla pro manco de donitajui. Cer oni notas sole che lia forpaso casis inter la 1280 cae 1314 iarui. Lia patrino devenis el cavaliera gento, cae la patro estis bonstata burgio veninta tien el Turingio. La aliei fontoi mencias che ne temis pri bonstata familio. Comence iuna Erasme frequentis la parohan lerneion ce la pregeio de Sanctei Petro cae Paulo en Legnica, cie postiarui li estis professoro. Iam infanage Erasme cerbumadis pri la naturo de lumo cae rigardi illusioi cae faris la unuain opticain experimentoin. Dank al Vroclava episcopo Tomas la unua li trafis al renoma alt nivela ce cattedrala lerneio en Vroclavo, cie lernis ancau du filoi de princo Henrik la dua Pia. La pliuna estis la samagiulo de Erasm, cai ambau circau 1249 comencis studoin en Pariso, diplomiti ginte pri sep liberei artoi, tio estas grammatico, retorico, dialectico, astronomio, geometrio cae musico. Do quar iaroin poste Vitelon revenis alla lando ciel magistro de teologio cae filosofio. Li farigis sacerdoto, cae ciel parohestro estis directita alla urbo Legnica. Erasm Vitelon ne cesigis siein cerbumadoin cae experimentoin por clarigi tiein fenomenoin ciel ciel arco, refracto en divers specei lensoi. Lia desiro daurigi la studoin effectivigis en 1262, ciam Vitelon venis alla renoma Padova Universitato, cie dum ses iaroi li studis canonican juron cae naturscienzoin. Vitelon estis studente elstara. Liei tractatoi pri matematico, astronomio, medicino, psicologio logis grandan attenton de italei professoroi. Li crome tenis contactoin ancau con sia heimlando, sendante tien siein vercoin cae studajoin, estante la unua pola sciencisto scribanta pri sia lando in nostra terra scilicet Polonia. Tio estas, en nia tero, tio estas Pollando. Entusiasma auscultanto de liei lectioi en Padovo, estis inter alie la papa curacisto, lia posta amico Campinus. Lia alia amico estis Wilhelm el Morbeka, sacerdoto, intellectulo, papa confesprenanto. Vitelon laula invito de papo mem estis invitita al Viterbo, cie gruppidis sciencista medio, funccianta sub la patroneco de papo. Gi occupigis ne sole pri humanismei scienzoi, sed ancao pri matematico, fisico cae metologio. Vitelon tium die farigis avanulo. En la biblioteco de Oxfordo gis non troviras manuscripto, en quiu iu el la discipluis sumigis la lectioin de Erasme Vitelon scribante pri li magister Vitulonus Polonus Flos Mathematicorum. Magistro Vitello, Polo, floro de ciui matematicistoi. Vitellon multe studis cae occupigis pri la traducado de la vercoi de Ptolomeo cae Aviceno, studante la scribagioin de araba sciencisto Al-Hazen, li concentrigis inter alie pri la temo utiligis un radioin por fandi diversein materialoin. En sia verco Perspectivo, Vitelon applicis la tutan tiaman geometrian scion ligitan cun la studoi pri la lumo. En havante 130 sciensain teoremoin cae pruvoin, gi estis eldonata ancorau en la 16 jarcento, cae et dis la 18 jarcento servis alla plei grandai europai sciencistoi. Li presentis en gi construon cae funcciadon de oculo, cae rigardo vide caracterizajoin. En siei esplori pri la homa vid capablo,
Eras vitelon distingis inter la meccanica funziado de oculo cae pun ordigitei cun gi subconsciei cerbo funzioi. Tial oni taxas lin ciel la antaucurieron de la nuntempa psicologio. La plei conata scienza verco de vitelon estes la optico, ciu entenas enormain conoin concerne citiun scienz branchon. Centoin da iaroi post la morto de la pola sciencisto, liei vercoi estis la studobjekto de interalie Nicolai Copernic cae Galileo Leonardo da Vinci. Johannes Kepler, la duan volumon de sia plei granda verco opera omnia el 1604, dedicis alla laboroi de vitelon sub la titolo ad vitelonem paralipomena. Completigo al vitelono. Kepler dedicis gin al regino de Francio, en la enconduco notante che vitelon estas la creinto de la opticae scienzoi. Sed ne sole scienzo occupis la elstanan scienziston, dum sia vivo comparata alla plei renoma tiu epoche Europa scienzisto Roger Bacon, inter alie cun ciu li rencontigis en Padovo. Do, en la rolo de diplomato, Erasmo Vitelon partoprenis inter alie la concilion en Liono en 1274. Li estis sendito de princo Henrik la Kvara probus alla papo Johano la dudekunua. Fine de sia enorme laborema vivo, Erasmo Vitelon revenis alla hejmregiono. Tie, laŭ la komisio de reĝo, li ricevis la titolon de kanoniko de la catedrala capitulo de Vroclavo. La regio attribuis al litio ocase ciel materialan compenson cae por la vifteno apud Vroclavan villagion Juravina. Samtempe, Erasm Vitelon estis instruisto en Vroclavo cae en Legnica. En ci lasta urbo funccias nun la stata altlerneio Collegium Vitelona. Cun Erasm Vitelon eblas crome rencontigi en la fama Palazzo del Bo en Padovo. Lian portreton cun tiei attributoi en la manoi, ciel la pergamen rolajo cae quadrato, apudas maldextre la surscribo Vitello Polacco, cae dextra flanque la dectria iarcento. Tiu portreto trovigas inter la 39 aliei portretoi de la plei famae studentoi de la Padova Universitato. Nur antaŭ du semajnoj Vinilkosmo aperigis Esperanto koran kompilon Esperanto subgrunde du. Jen fragmente canto fluas la vivo de la belga bando René Biname el la oficiala music video. Fluas la vive, fuchas la vive, passas la temp et nous a motive. Lucha parti, grisa parti, tu pas ni pril revoluci. Lucha parti, grisa parti, tu pas ni pril revoluci. Mordas la bor, pagas la bor, tempa cetat en super bazar. Pagita tem, ne venos plu, mordas iunets, plora enu. Pagita tem, ne venos plu, mordas iunets, plora enu. We'll be right back.
Varsovio daurigas la Esperanto el sendon. Ec de la comenzo de la milito en Ucrainio, ec de la invado de Rusio, ni ciui cun zorgo sekvas la evento evoluon, multei el ni engagigas favore al citiulando, al privatei personoi, al milit rifugintoi, translocigiantoi. Pri tiu helpo flanke de Pollando ni multe informas en niaj elsendoj, sed kun plezuro mi trovis ankaŭ en Facebooko foton de konata pola esperantisto, kie li prezentiĝas kiel volontula stilisto por konduki ambulancojn al Ukrainio, kaj cetere en la profilo de Tobias Kazimierski ni konstatas. Che è della comenzo vi sequas kai ciutage prescau notas via in propria in rimarco in via in citajo in el aliei fontoi pritio kio okazas kai non mi sias ke vi helpis au eble rekte vi gvidis konvojon al Ukrainio kun donacoj. No, mi nur vidis stiris unu el la auto kiu estis parto de la konvojo por mi tiu milito ekde comenzo de explodo estis tre persona sperto, kaj mi credas ke nun pluraj homoj en Pollando kaj Eŭropo kaj eĉ tutmonde sentas sin vere ukrainaj, kaj fakte mi estis pasin monate en Pollando kaj tiam eĉ pli mi sentis tion, ĉar ju pli proksime vi estas, des pli forte vi sentas tion, vi kompatas kaj vi vidas kio okazas. Nun ni havas iom da rifuĝintoj ankaŭ en Nederlando, kaj mi registriĝis en kelkaj retejoj por helpi al ukrainoj. Mi havas ankaŭ ukrainajn amikojn ĉi tie, kiuj ĉiam informas kio okazas, kaj mi vidas ilian nekredeble fortan kredon en tio, ke ili ne malvenkis kaj ke ili forpelos la okupantojn de sia lando. Kaj mi ankaŭ pere de unu el tiuj amikoj rimarkis, ke oni organizas konvojojn kun humana helpo al Ukrainio, ke oni aĉetas ambulancojn kaj teknikajn aŭtojn por sendi al Ukrainio, al malsanulejoj, al diversaj organizaĵoj tie, kaj ankaŭ al memdefendaj trupoj en Ukrainio. Kaj mi simple reagis, mi scias kiel stiri la aŭton, mi ŝatas fari tion, kaj mi pensis, oh bone, tio povas esti por mi. Kaj tiam ili iom neatendite revokis min, estis merkredo, kaj ili diris, ke nu, sabate frumatene ni ekas de Amsterdamo, ni bezonas ŝoforon, do mi aliĝis, kaj poste mi jam vidis fotojn, ke ni iris en tiu konvojo. Nu, bedaŭrinde, el, mi kredas, ok ambulancoj unu havis teknikan problemon, kaj estis ĝuste tiu stirata de mi, ĝi estis plej malnova. Tute bona tamen estis iu teknika afero, kiu nun estas riparata kaj estas preskaŭ preta por iri al Ukrainio kun la sekva konvojo. Do ni kaj alia ŝoforo, ukraina knabo loĝanta ĉi tie, ni devis solvi tion. Kaj kiam ni restis meze de Germanio kun ambulanco difektita, ni devis trovi iujn homojn ĉe kiujn ni povas esti kaj kiuj povas helpi. Kaj tiam ni komencis rigardi en niajn telefonojn, kiuj kontaktoj loĝas ĉi tie. Kaj tiam mi diris, fakte Herzberg estas nur 60 kilometrojn for de ni. Jes, ti bonŝanca. Jes, kaj sincere dirite, iom honte mi devas konfesi, ke ni iam antaŭe mi estis en Esperanto-urbo kaj Esperanto centro en Herzberg, sed mi tuj vokis kaj demandis, ĉu ni povas parki ambulanco ĉe vi, kaj tre gravis, ke ni havas sekuran lokon, ĉar unue tio estas humana konvojo, do ne nur la ambulanco, sed ĝi estis plena de skatoloj kun donacoj, kun vindotukoj, plena de medicinaj aĵoj, do tranĉiloj, mi kredas, bandaĝoj kaj ni exacte ne scias, ĉiukaze. Ĉiuj aferoj estis dediĉitaj kiel destino por malsanulejo en Mykolaiv, kune kun la ambulanco. Do ni devis sekurigi la
restadon de la ambulanzo kai trovi la ripareon kai mi estis ege dankema kiam Sofia kai Peter akceptis nin doni ni restis por du noktoj tie tiam ankoraŭ mi ne rajtis informi en Facebooko kai en interreto kie ni estas ĉar tio estas interkonsento kun organizantoj de la konvojo kai poste ni trovis la lokon por ripari ĝin, ni sekurigis ĝin kaj en Lundo ni revenis al Nederlando. Tamen mi scias, ke knabo, kiu estis kun mi, li planas reveni kun la sekva konvojo, preni la ambulancon kaj daŭrigi al Ukrainio. Do vi ne Ukrainion mem ne atingis ĉifoje? Ne, mi ne scias, ĉu mi havos tempon ĉimonate, sed verŝajne mi iros denove, se necesos, kaj verŝajne jes en majo aŭ aŭ junio. Cifoje mi ne atingis, sed estis sep aliaj ambulancoj kiuj atingis, kaj ni havas interkonsentoj kun la ukraina flanko, ke la ambulancoj venas ĝis Ukrainio, tamen ne tro for, kaj tiam ni transdonas ilin al homoj en alia flanko. Mi komprenas, ke ne temas pri tio, ke vi veturas kun la veturilo sur la teritorion de Ukrainio. Kaj diru al mi, ĉar vi ĵus aludis al la stado en Herzberg, renkontiĝoj kaj helpo de Zofia kaj Peter, kaj ĉu vi estas sola esperantisto, kiu kunlaboras kun tiu ĉi fondaĵo Veloj de Libereco, jes? Yes. Asylum van Freiheit. Tio estas organizajo registrita en Nederlando, sed gin registris knabino el Ukrainio kaj knabo el Rusio, kiuj laboras en Nederlando. Mi kredas, ke la nomo venas de ilia pasio, hobio pri velboatado, do ankaŭ kelkaj aliaj homoj, kiuj iris kun ni, estis farantaj tiun hobion. Jes, mi estis la nura esperantisto. Nun mi estis simple volontulo, kiu aliĝis, sed nun mi konas la organizon, do mi ankaŭ volas iom lobi por mondonacoj por tiu organizo. Do, koran dankon pro tiuj ĉi informoj, unuavice gratulon pro via engaĝiteco. Mi tre ĝojas, ke mi povas prezenti vin ĝuste kiel esperantiston. Vi ne devas esti esperantisto en la organizaĵo, en kiu vi aktivas. Antaŭ momento vi menciis, ke vi estis en Pollando kun pozitivaj sentoj pri la helpo, kiu fakte amaskvante estas donata en nia lando, ne sole de diversaj administraj organizaĵoj, sed ja multaj privatuloj. Kiel tio aspektas en Nederlando? Kiel reagas la nederlanda socio je tiuj, mi ne diru unuaj, sed certe multe malpli multaj ukrainanoj, kiuj atingas Nederlandon? No, estas totale alia, kompleta alia skalo de la helpo. Do Nederlando multe helpas finance. Mi kredas, ke ankaŭ ili sendis iun armilan subtenon al Ukrainio. Kaj estas ankaŭ amaso da homoj, ĉu ligitaj iel al Ukrainio, Rusio, Belorusio, ĉar tiuj homoj multe aktivas. Mi scias, ke estas ankaŭ homoj, kiuj prenis ukrainojn al siaj domoj, kaj tiuj, kiuj ne havis tiun lukson, ricevis ŝirmejon fare de lokaj komunumoj. Kaj mi mem scias, ke jam estas homoj en pluraj urbetoj, kiuj povas same kiel en Pollando registriĝi, kaj pro tiuj iom esceptaj cirkonstancoj ili ankaŭ ricevis tuj permeson labori en Nederlando. Do formo de helpo estas simila, sed la skalo estas tute alia, nekomparebla. Sed ekzemple mi estis alveninta al Amsterdama stacidomo nokte en lasta lundo, kaj estis deko da volontuloj, kiuj atendis la internacian trajnon kun la flagoj, do ili ankaŭ organizas helpon kiel tuta Eŭropo. Koran dankon pro tiuj ĉi informoj. Mi gratulas al vi ĝuste pro tiuj ĉi tute te ni diru persona homa engaĝiteco, ĉar eĉ tio, kion vi raportas en via profilo Facebooka, ja montras vian profundan engaĝitecon pri la maljusteco, kio okazas malantaŭ la orienta limo de Pollando. Maljusteco estas tre delikata vorto kompare al la situacio. Mi ŝatus, se efektive vi havus ankoraŭ iujn okazojn engaĝiĝi en tiujn helpokampanjojn en Nederlando. Dividu viajn opiniojn kun ni, kun niaj aŭskultantoj. Koran dankon kaj multajn sukcesojn al vi.
Bone, mi volonte raportos al vi, se mi iros de nove, sed mi ancau shatus danki de nove al Sofia kai Peter, sed ancau al Andris kai Martin. Ili ancau estis en Herzberg en tiui tagoi, kai ili helpis nin per traducado ce diversai garagioi kai autoriparistoi, do ancau dankon al ili. No, tio esas esperantista solidarezzo kai interhelpo, ciu ne? Tute concreta. La interparolo con conata pola esperantisto Tobias Kaźmierski pri helpo al Ukrainio donata en Nederlando, lia persona esperto kiel stilisto de unu el la donac provizitei ambulancoi celantei Ukrainion, kai helpo ricevita de germanei esperantistoi en Herzberg, liga kun la automobil paneo, estis la lasta ero de nia hodiaŭa elsendo de Esperanto Radio Varsovio. Gis la raudo, signorinoi cae signorei.